Tere, meie oleme Merilit ja mina Hugo ja tema Noa praegu mängib kividel. Läksime oma otsaga Kambodžasse, lendasime Bangkokist Siem Reapi linna Air-Aasiaga. Lend oli 45 minutit, väga kiire, ma ei jõudnud isegi viisapabereid lõpuni täita põhimõtteliselt. Ja peale maandumist võttis meid vastu väike sõbralik Nunnu lennujaam, mis nägi välja siuke aasialik palmidega ja aasialik, väga mõnus. Esimese asjana läbisime viisa kadalipu. Põhimõtteliselt oli siuke pikk laud, alguses annad oma passi, maksad viisa eest raha, $30 näkku. Siis su pass reisib mööda seda lauda, mööda erinevaid inimesi kuni mingi 10 inimesini umbes. Ja siis see viimane vend vaatab su näkku, annab sulle passi tagasi koos viisaga ja ütleb, et head teed. No viisa kadalipp on meil nüüd läbitud ja ootame oma tuk-tukki siin Kambodžas, Siem Reapis. Hugo, kuidas lend oli? Hästi, ma sain magada. Mäletad ka midagi? See lend kestis 45 minutit. See oli päris väike. Meie ööhinna sees oli see tuk-tuki vastuvõtt juba sees ja meie hotell maksab $11 öö. Ehk siis pool sellest ööhinnast läks juba tuk-tuki peale esimesest. Kus sa nüüd oled, Hugo? Mingid naljakad tuk-tuki peal. Aga sina, Kaintsu, mis sa arvad asjast? Mis sa oled? Meil on siis selle $11 sees hommikusöök. See ei ole just nagu see mingi kiita, valid oma söögilist välja, mis tahad. Me võtame tavaliselt omletti, sellepärast et muna tehakse siin muidu hästi toorelt. Keedumuna oli täiesti toores, praemunada jäetakse ka ainult ühelt poolt nagu praetakse. Seega me võtame omletti ja meil on ka bassein. Omlett on koos banaani ja 2 võileivaga. Väga oluline. Väga oluline info. Ja siis esimesel õhtul me jõudsimegi nii õhtule, me läksime lihtsalt sööma ainult. Proovisime kohe ära muidugi mingi konna. Siin on väga populaarne süüa konna. See on Konna täna või? Jaa. Au, see on terav. Terav! Ja mis te teinud rohkem midagi? Räägime seda melu, mis siin on, et me oleme meie hotell on päris lähedal siin tsentrile. Üks mingi 400 meetrit on põhihubi tänavatest ja põhisõlest tsentrist nii-öelda. Ja me lihtsalt tutvusime eluolu ja selle moodiga siin. Ning järgmise päeva tegime ka tegelikult rahulikult. Me lihtsalt olime siin basseini ääres, käisime söömas. No meie hotellil on siuke bassein, kuhu paistab ainult hommikupäike, ehk siis ongi hommikuti mingi 11-12 oleme basseini ääres. Siis lähme linna peale lõunat sööma ja chillima. Ja ütleme nii, et siis lõunasöögihind meil varieerub siuke 6 kuni, ma ei tea, $9. Sõltub, mida sa siis täpselt võtad. Aga et me tavaliselt võtame siis mingi riisi või nuudli asja, mis on siis siuke $2 kuni $3. Ja siis juurde mingi selle kookose või mango või mingi siukse shake'i, mis on siis $1. Ja õhtuti läheb meil siis natuke rohkem, ütleme, et $8 kuni $14, sõltub siis jälle kohast, eks ole. Üldjuhul sa hotellid siin siis selle mingi prae, see tuleb alati koos nagu riisiga, mis on kastme, mis tuleb alati koos riisiga. Ja õlu näiteks maksab siin 50 senti kuni $1. Kambodža on siis selline maa, kus õlu on baarides odavam kui poes. Nimelt õlu kohvikus ja baaris maksab $50 senti. Ja poes maksab 0,75 kuni $1. Nii et mõistlikum on käia väljas joomas. Ja väljas saad seda jääkülmast klaasis. Ja pluss veel vaadist. Ja veel ma võtan seda jääd siit ära. Jah, et söök on tegelikult väga odav, aga meil käiga nendes sellistes nagu restoranidest. Me läheme sellisesse natukene nagu tagasihoidlikumasse kohta, kus pole mingit megadisaini, on lihtsalt laud, tool, laual, ma ei tea, lina ja
ja too see menüü, eks ole, et ei ole lauakatet ees ja mingid sellist asjad. Siin restoranis on, või noh, mis restoranis, söögikohas on sellised menüüd. Valimine võttis päris kaua aega. Hugo vassis isegi ära sellest. Saad siin kallimalt ka süüa või siis minna nagu disainitumasse kohta, mis on nii-öelda natuke nagu euroopalikum, nagu me harjunud oleme, aga me väldime selliseid kohti ja käime pigem sellises plasmistool ja isegi puidustoolid on tegelikult väga nagu... Aga noh, me oleme käinud ka sellises kohas, kus sul on pehme diivan ja väga nagu mõnus koht. Ja läks samamoodi $12, et see nagu ei ole väga siin sõltub lihtsalt natuke kuhu sa lähed, aga siin saab päris odavalt tegelikult sööda. Tansu käib ja lõbustab teisi kliente. Nagu oota ära, et võtab ära varastab. Suukit ei tosi Tangi elamine ja söök on väga odavad ja ülejäänud asjad, sõltub, massaaž on väga odav, aga mingid turistiasjad on osad ikka nagu võrreldes muude asjadega väga üle mõistuse kallid tegelikult. Mille pärast me siis tegelikult ka tulime siia Siem Reapis, oligi see Angkor Wat. Meil oli plaanis minna tegelikult Vietnamisse, aga kuna me vaatasime 2 kanget Aasias ja Angkor Wat ja Kambodža võitis meie südamed, siis me tegime plaani, või plaani veel ei olnud, aga tegime plaani nii-öelda ümber. Digital nomadina oleks siin nagu väga idekas elada, et ilm on soe, mitte liiga palav. See on umbes 25–30 kraadi, ütleme nii. See on niisugune soe, aga see ei ole nagu lämbe. Hommikuti on sul õhku, sa ei tunne, et sa oled üleni paiste samadega ja see on niisugune nagu hästi nagu hea kliima, ma ütleks. Lastega ka nagu väga okei olla. Mõnusalt soe, päike ei kõrveta ja õhku mida hingata ja elu on väga odav. Ainus, mis siin on, siin pole merd, et sa pead basseini ääres olema, aga kui sa vahepeal vahetadki kohta, siis nagu on täiesti ideaalne koht minu meelest. Ja Angkor Wat siis, me võtsime endale päevaks siis tuk-tuki juhi. Ja tüüp tuli hommikul meile hotelli järele, sõidutas meid mööda Angkor Wati, vahepeal seal ise pikutas palmi all, ühte templisse tuli meiega koos kaasa. Rääkis meile selle templi ajaloost ja üldiselt Angkor Wati ajaloost, kuna ta oli nii-öelda ise õppinud seda ajalugu ja vahepeal oma algatuslikult nii-öelda see giid olnud seal. Me oleme oma Angkor Wati tuuriga jõudnud Angkor Thom'i iidsesse linna või linnakusse ja oleme praegu Bayonni templi ees ja mõtlesime, et räägiks natuke Angkor Watist ka. Me erilised ajaloo-sõbrad ega teadlased tegelikult väga ei ole, aga nii palju, kui meie tuk-tuki juht meile täna rääkinud on, siis saime päris huvitavat teada, sest see läheb natuke vastuollu sellega, mida me oleme muidu kuulnud Angkor Wati kohta, seega me ei pretendeeri lõplikule tõele, aga igaüks saab ise omad järeldused teha siis. Meie tuk-tuki vend osutus järsku giidiks, nii et meil on temast väga palju abi. Ja seletab meile, mis siin Angkor Watis on ja milline on ajalugu. Väga muhe tüüp oli ja väga huvitav oli kuulata, et ta rääkis oma mingi pere ajaloostel ja mida tema vanaema oli talle rääkinud selle Angkor Wati kohta ja nii-öelda sai seda kambodžalaste enda nagu nägemust sellest ajaloost ja Angkor Watist kuulda. Ostsin piletid ära, tulime tuk-tuki juurde tagasi. Tuk-tuki tüüp on läinud puhkama kuskile. Vaatame. Piletid ka. Piletid on pildiga. Müüakse 1 ja 3 päeva pileteid. 1 päeva pilet on $37 ja muu eluga võrreldes on siis suhteliselt kallist, et 2 peale, lastel polnud vaja piletit osta õnneks, 2 peale läks $74, et see on suhteliselt suur summa siin Kambodžas, ma arvan, et siin mõne kohaliku kuupalk umbes. Igal pool seda küsiti, ehk siis ilma ei saa ja piletid müüdi ainult ühes kohas, ehk siis kuskilt hotellist või mingist suvakohast pole nagu mõtet seda osta.
see Angkor Wat tegelikult oli Kambodža pealinn kunagi, kui Kambodža oli suur kuningriik, sest Taid, Vietnami, Laost ei olnud, oli üks suur kuningriik ja selle keskus oli siin Kambodžas. 11. või 12. sajandil ehitati see Angkor Vati templid sinna ja see linn kuni siis 16. sajandini, kui see ühe suure kuningriigi võim siis hakkas nagu pragunema ja 16. sajandil Angkor Wat hüljati. Sellest on ka 2 erinevat teooriat. Algselt ma vähemalt olin kuulnud, et mingi vend lendas siin Kambodža kohal lennukiga ja siis vaatas, et ups, mingid suured templid on metsas ja niimoodi avastati see Angkor Wat. Ja siis võeti see avastamine enda peale. Aga tuk-tuki juht rääkis tegelikult seda, et need templid siin ja kogu see linn hüljati umbes peale 16. sajandit, sellepärast, et sellest on ka 2 vastastikust teooriat. Tuk-tuki juht rääkis, et sellepärast, kuna see linn on liiga lähedal Taile, siis see oli väga ohtlik olla siin, hoida seda pealinna ja seetõttu koliti siit ära Phnom Penhi siis. Aga mida ma lugesin internetist, oli see, et teadlased väidavad, et peale suuri mussoonvihmasid ja põuda läks see veesüsteem neil siin midagi sassi, ühesõnaga siin ei saanud enam elada ja seetõttu koliti siit ära. Ehk siis 2 erinevat teooriat. Ei tea, kumb see õige on, kuna see oli päris mitusada aastat tagasi, aga mõlemal on oma tõepõhi sees. Ja sellest avastamisest veel nii palju, et kohalikud tegelikult teadsid, et need templid siin on ja see linn siin on, aga siia lihtsalt ei tuldud, kuna see austati esivanemaid ja esivanemate hingesid ja oldi veidi ebausklikud ka, ehk siis kardeti needuseid ja nii-öelda siia templitesse kardeti tulla, vaime kardeti. Ja siis prantslased tulid ja hakkasid seda nii-öelda avastama. Ja selle käigus paljud teadlased surid ära. Tuk-tuki juht rääkis sellepärast, et kuna need vaimud läksid nende pähe ja ajasid neid hulluks, et sellepärast nad surid ära. Või siis reaalsem seletus on see, et nad said malaaria või mõne muu haiguse siit, aga seda ei teagi. Ja mida veel tuk-tuki juht rääkis, oli see, et prantslased viisid enamus aardeid siit minema Prantsusmaale ja maailma laiali. Sellest on natuke kahju. Oli just see, et nagu kohalikud austasid seda püha kohta ja teadsid, et siia ei tasu tulla, sest et siin on need hinged ja see spirituaalne teema, aga valge inimene ei hooli sellest, vaid tuleb siia ja lihtsalt nagu mõtled, raha saame müüa pileteid ja seda nagu taastada ja leida seda ajalugu ja kõike seda. Et selles mõttes nagu on nõme, et kui sa võtad, kui palju filmegi siin tehtud on juba see nagu, et see on puhas raha ju tegelikult. Siin on seina peal inimesed. See on siis Apsara kujutis või jumalanna kujutis. Apsara on selle nimi siis. See on tantsiv naine ja siin Kambodžas on naised väga auses. See on viljakuse sümbol. Jaa. No meil päeva peale tuli kokku 10 kilomeetrit see matk. Et see on päris mõnus jaotum, et seal on nagu erinevad need kompleksid. Meie see tuk-tuki vend alustas siis nii-öelda vastupidises suunas. Meie seda tuuri näitavast, kuna meil lapsed arvas, et nii on nagu parem ja mõnusam. Inimesi ei olnud seal mingi massilist häältati või niimoodi, ilmselt ka sellepärast, et see nagu hajub laiali see inimmassid seal, sest see on nii suur ala. Ja me külastasime ka enne põhineid templeid. Ja ei ole vist rohkem Angkor Vati kohta midagi. Väga äge oli, ma väga soovitan sinna minna. Kas või lennata Bangkokist ainult selle Angkor Vati pärast siia, püsida 2 päeva siin ja lennata tagasi, et jumal äge ennast. Ja kes on nii-öelda budget travelerid, siis Bangkokist saab sõita Siem Reapiga rongiga ja see hind tuli mingisugune, ma ei tea, $10 äkki.
väga odav on tulla siis Bangkokis Siem Reapiga mööda maad, lihtsalt läheb natuke kauem aega. Me valisime lennuki laste pärast lihtsalt, et saaks kiiremini nagu erinevatesse linnadesse või kohtadesse, sest et 11 tundi kuskil lastega nagu loksuda on suht keeruline. See otsa oli isegi vähem, ma arvan, mingi 7-8 tunniga saab äkki hakkama. Aga võrrats meie autoelu on ju, et siis me teame, et 2 tundi on meie jaoks 2-3 tundi maksimum, kus me suudame see lastega kuskil ära nagu istuda, et siis on nagu läheb keerulisemaks, kui sa ei saa ise enam peatuseid nagu dikteerida. Hiljem muutus linna nimi Siem Reapiks ja Siem Reap tähendab, Siem on nii-öelda tai inimeste kohta vist veidi halvustavalt öeldud. Vähemalt see tuk-tuki tüüp ütles, et mine ütle tai inimestele Siem ja sa saad, nad on väga kurjad ja kui vastu kukalt ei saa. Ja Reap on nii-öelda võitmine siis võitmine või alistamine, et taide alistamise auks siis nimetati see Siem Reap selliselt. Ja kuna me olime Angkor Wati päevast siis üpris väsinud, jalad olid väsinud, siis kasutasime Kambodža soodsat massaaži, et veidi lõõgastuda ja käisime jalamassaažis, mis maksis pool tundi oli $2, ehk siis väga soodne. Selle $2 sees oli veel tasuta selja ja õlgade massaaž. Samal päeval peale seda, kui me massaažis käisime, siis me jalutasime ringi ja sattusime, või mitte ei sattunud, aga me otsisimegi tegelikult üht tattoo kohta, kus saaks teha bambustatoveeringut. No minul oli see plaan juba ammu, ma tahaks teha endale ühte bambus tatoveeringut. Ja mul oli ka olnud see, ma olin näinud seda mingit memmekest kuskil mägedes, kes seda teeb ja see on nagu see päris originaal, aga me nii nagu kaugele ei läinud sellega. Alguses on palve ja lõpus õnnistatakse see tatoveering sisse, et igal sellel tatoveeringul on oma kindel mõju ja põhjus, miks seda tehakse ja kui lõpus seda sisse ei õnnista, siis seda väärtust ei ole. Tetanda sandekeya monevara vajnasa novo mesanandotamia savanakala ayamadana namasarakala sama Meeten tegi siis endale käe peale, ma tegin endale jala peale. Mina valisin endale siukse koha, mis on mul ortopeediliselt natuke probleemne koht, millega ma olen maadelnud siin mitmeid aastaid ja ma ei saa lahti sellest, nii et ma loodan, et äkki see bambuse tattoo nüüd koos palvetega äkki ravib terveks. Aga kui ma võrdlen seda nüüd masina tattooga, siis see oli natuke valusam, aga mitte midagi nagu nii hullu. Ja aga ta konkreetselt lihtsalt nagu tagus sind selle oraga, et see oli nagu päris hull, aga ta oli mega täpne ja ma väga imestan, et kuidas ta tegin oma seda joonistasin ette, eks ole, lihtsalt läks järjest ja see oli valmis ja see kulus ainult 3 minutit. See oli nagu minu vastus. Tollel õhtul me veel käisime söömas sellises huvitavas kohas, kus ostsid ühe joogi $1 eest ja selle eest said olla piiramatult Dr. Fishi meelevallas, ehk siis need akvaariumid, kus sees on kalad, kes su jalgu siis jalanahka söövad. Ja Eestis on need kalad suhteliselt siuksed väiksed, siis siin olid siuksed suured, kes nagu reaalselt tundsid, kuidas ta võtab sult oma haamastega nagu tükke. Ei ole ommaid ju. No ma ei tea, see oli väga krobeline igatahes. Me tegime ka full keha massaaži, niimoodi me olime kõik 4 siis seal ühes väikses ruumis ja seal lõbustas neid Kambodža naisi, kui nad siis meid mudisid. See maksis siis $3 oli full keha massaaž, aga sul olid riided seljas, et see ei olnud nagu siuke nagu võib-olla Eestis, et see on niimoodi. Aga jah, ei teagi, selle Siem Reapiga väga mõnus on siin olnud, odav, chill, siin pole ainult merd, on ju, et
kus iga tegevus, mis sa teha tahaksid siin, maksab suhteliselt palju võrreldes sellega, et sa nagu me oleme nagu linnas, et siin nagu, kui sa tahad midagi teha, siis teed kas mingit turisti asja, eks ole, aga need on nagu võrdlemisi kallid, et sul ei ole siin midagi, et sa saaksid nagu odavalt midagi teha või kuhugile, ma ei tea, loodusparki minna, mis kõik maksab. Nii et... Ja no, need turisti asjad, mingid hinnad võrdluseks tuua näiteks köiel laskumine kuskil džunglis maksab $100 inimene, mis on nagu Eestis ei ole ka nii kallis mingi mööda nööri alla laskmine seikluspargis. Et meil on väikene lastebassein, tšau-tšau!